Chexe'ril li was wiitz'in, nawoyb'eni naq sa sa' leech'ool chiru li hoonal a'in, jun sut wi' chik wanko eerik'in chixwotzb'al jun chik li chaab'il na'leb' chirixeb' li Club de Conquistadores. Jo'kan tz'aqal sa li qach'ool chixwotzb'al jun chik reheb' li qak'anjel, naqab'antioxi ajwi' re li puktesib'aal aatin a'in Unión Radio ut lix k'anjel xb'eheb' li kok'al, jo'kan ajwi' li página Dilemas y Realidades, li junelik neke'xwotz li chaab'il esilal rik'ineb' chixjunileb' li komon. Jo'kan naq sa li qach'ool chixwotzb'al jun chik reheb' li qak'anjel chiru li hoonal a'in. Jo'kan b'i' kanaqex qik'in ut yo'qo xtikib'ankil li qak'anjel a'in rik'in xnawb'al jun chik li chaab'il na'leb' chirix li ch'uut a'in ut anaqwan yo'qo chi aatinak chirixeb' li tzolok chi junjunq raqalil. Relik chi yaal yooko rab'inkil naq jo' li xtzolb'aleb' li kok'al sa'eb' li tzoleb'aal, naqanaw naq natikla chaq sa' li xb'een grado naqaye re, pe'yaal chalen primero toj sexto primaria, pe'yaal. Ab'anan sa' li Club de Conquistadores wan ajwi' eb' li xtzolb'aleb' li kok'al ut kawresinb'il re naq li junjunq chi kok'al manaq jo' chanru naq yookeb' chixmaataninkileb' li xchihab', yookeb' chixtzolb'al jalan jalanq li na'leb' li neke'k'ute'k chiruheb'. Jo'kan naq a'an jun tzol li xtzolb'aleb' li kok'al li natiklaak chaq rik'in jun li clase li naxk'ab'a'in amigo. Chirix a'an wan jun chik li naxk'ab'a'in compañero, explorador, orientador, viajero ut naraqe'k rik'in li clase de guía neke'xye re sa' kaxlan aatin. Li junjunq chi xraqalil li xtzolb'aleb' a'in k'uub'anb'il reheb' li junjunq chi kok'al a' yaal jarub' chihab' wank reheb'. Xb'aan naq moko te'ruuq ta chixk'eeb'al junaq li ch'a'aj wi' chik xtawb'al ru reheb' li kok'al li toj kok'eb', malaj reheb' li kok' saaj poyanam. Li naxjayali chixjunil li tzolok a'in a'an xtaaqenkil li xb'e li Qaawa' Jesus jo' naqataw reetalil sa' li hu Lucas 2:52, jo'ka'in naxye. Ut li Jesus yo chi k'iik rik'in xna'leb' ut rik'in xteram sa' xchaab'ilal chiru li Dios ut chiruheb' li winq. Jo'kan tz'aqal. Li junjunq chi tzolok a'in naxk'am chaq cho'q reheb' li saaj poyanam xk'uub'ankil li junjunq chi k'anjel sa' li junjunq chi k'aleb'aal. Jo'kan ajwi' xtenq'ankil li junjunq chi poyanam ut k'iik ajwi' sa' li xpaab'aal chi rajlal kutan. Jo'kan ajwi' naxtenq'aheb' ajwi' li saaj poyanam xkawresinkil rib'eb' jo' xjolominkil junaq li ch'uut malaj jo' ajwi' wan jo' aj jolominel sa'eb' li xk'aleb'aal rik'ineb' li xkomon. A'an a'in li xk'anjel li junjunq chi tzolok juntiqil ru naq natiklaak toj chalen naq nokoxtz'ap. Ab'anan sa' xb'een chixjunil a'in li jwal aajel ru li nak'amman chi sa' li tzolok a'in a'an xtzolb'al raatin li Dios. Pe'yaal, jo'kan naq chixjunil a'in li xtusulal ru li tzolok chirix li Club de Conquistadores. Taawaj tz'aqonk, naqak'e laab'oqb'al chi junelik. Relik chi yaal naq jo'kan arin k'ulb'ileb' chixjunileb' li poyanam. Yooko chi aatinak chirix li xchihab'eb', pe'yaal natikla chalen naq wank junlaju chihab' reheb', ab'anan k'ulb'ileb' ajwi' sa' li ch'uut a'in naab'aleb' li komon li ak cheeko chik pe'yaal, moko ka'aj ta wi' li kok'al, moko ka'aj ta wi' li kok' saaj poyanam. Jo'kan naq naqab'antioxi eere laa'ex naq xoorochb'eeni chiru li hoonal a'in, naqoyb'eni naq toorochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel xb'aan naq yooqo chaq xk'amb'al xkomon li esilal cho'q eere chirixeb' li Club de Conquistadores. Li Dios chosob'tesinq eere, choorochb'eniiq sa' jun chik li hoonal.